Agbọn ni mẹ ye. Ne ọ yan mwẹ ma tama rẹn. Obọ ni ro ma ta. Ọ i mu obọ sunu na rinmwian ima rẹn. Ne a ma ho na ta nẹ na. Enikaro. Ọ, egbe ma mwẹ, egbe ma mwẹ mwẹ na, imẹ ke na rẹn mwẹ. Wa lahọ. Ya ne ukọ ghi ogieva nọ. Enikaro gu mwẹ guan nẹ. Iran wẹẹ emọ ne ima ọkpa ma rẹn eva, eya solo vbe ẹrinmwi. Emọ ne ima ọkpa rẹn eva solo vbe ẹrinmwi. Udu ne u ta na ma vẹ mẹ yeye. Erha wẹ ya guan na. Ogbe, ọ ma rẹn ogiawa, ọ gha miẹn ogiawa, ọ gha tie uzẹbu. Ọnii rhie ma wẹẹ, obọ ogiemwa, ọ vuọn ne esagiẹn esagiẹn. Ogiemwa. Esagiẹn esagiẹn. Ogiemwa ẹgbẹe. Ogiemwa ni mẹ ẹgbẹe. Wẹ gha sẹtin viọ ihẹn yọ a? Wẹ gha sẹtin viọ ihẹn yọ? Ẹn? Wẹ ni, u dẹghe nian. Ogiemwa gha mu egbe nẹ, ne ọ khian ya guan. Wẹ gie ọmwa na tie mwẹ, wẹ gie ukọ ne ọ do tie mwẹ rre. Wẹ gie ukọ na tie mwẹ. Enikaro, wa ma ru emwi ne ọ ma gba dẹ. Ogiemwa wa kha vbe emwi nana. Ivie. Uko Atokpe. Uko. Oye. Uwa wa. Ivie ọghe ne ẹmwata, I rre do miẹn. Rhunmwuda ọ mwẹ ẹmwẹ ne I ru ne ima ru ẹgba ta, ọ hia mwẹ rre. Uko ẹ baba na, do rrie owa. Ọsẹ. I ma ọnii ye mwẹ dẹghe wẹ, iye mwẹ gha dẹghe wẹ, ma mwẹ ye. Ọghe ne ẹmwata, I ru ne ima ru ẹgba guan, a khian ya miẹn egbe. Ya do miẹn ọvbokhan ne ima na miẹn egbe dẹdẹrẹ. Ọ ma, a deghẹ u kha vberriọ. Wẹ sẹ. I gha mudia khẹ wẹ. Wa tọ kpẹẹ. Wa tọ kpẹẹ. Yakpa. Ko a mu mwẹ ye mwẹ. Avbe ogiemwa gha tọ kpẹẹ, I gha rre ọvbokhan ne odẹ. Oka ọvbọ, ọ kue rre ugha ghe ovbi ogiemwa, ogieva. Ẹo, ọ ladian khian kukọ ẹre, tama ẹmwẹ. Ẹdẹ mwẹ guan, sokpan amẹ vẹ ke ọ. Ma vẹ ke ọ nọ wẹẹ, vbe isẹ ọvbokhan ne odẹ, ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ ke ka bọ ọmọ ọkpa odi. Wẹ ghẹ ghe obọ ogiemwa vbe ọ vuọn ne esagiẹn. Ọghe emọ nẹ. Ah, Esagiẹn. Ọghe emọ ne ima ọkpa rẹn eva. Ọ kede vbe ọ ya dee? Ma o, uki emwa ni mẹ rẹn. Wẹ ghi dẹ emwi danmwehọ gua obọ. Ọna kekabọ mu ọkpa ọnii. Eni ya ya rhie owẹ yan wẹ gha dee. Ivie, wa ke dee. Ivie. I wẹ wa ke dee. I wẹ te I ya miẹn ọse mwẹ. Ẹo, vbe a ghi vbe ya mu egbe mwẹ fi na, ọna vbe khuẹn emwi na. Tama mwẹ, vbe a ya khama iye mwẹ rẹn wẹẹ, oko wẹ ẹmwẹ mwẹ ra oko ne irẹn rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ, de unu ne iran ya tae? Vbe a ya khama iye mwẹ rẹn wẹẹ, I ru ẹmwẹ oko? Ẹdẹ ne I gha tae, ẹdẹ rhe miẹn agbọn sẹ. Iye mwẹ khian ku ẹdẹdẹmwẹdẹ ne I rọnmwẹ oko, ẹdẹ na wu. Ẹ kue, imẹ ghi vbe wo na ẹre na, I ghi vbe khian ẹre na. Eo. Oko, oko a tọ kpẹre. Ọna ne uwẹ na wa ghọghọ na, e ya kue ma. A kakabọ, e ya wa ma, e ya ma. Oyi, u gha ru emwi mẹ. Vbọ na khin na? Enọ khin wẹẹ, I ra ho ne uwa rrie owa, ne u ya gualọ odegbe otọ ni gbe ọhọe, kevbe amwẹ ne ọ ye okhuan, u ghi viẹ ya bu mwẹ gha tie emwa na bu mwẹ vbe akhuẹ, ne I ya sẹ egbe ne I ya ghọghọ. Oko a tọ kpẹre. De emwi ima ghọghọ yi na? Ma mobọ ghọghọ yi. Oye, wẹ rre ẹgbẹ okhuo ni, ẹ? Ẹdẹ gha gbe, okpia vbe akhuẹ na viọ emwi ne ọ ya viọ ẹre na rre, ọ na viọ ya rre, u gha rẹn emwi ne ima ghọghọ ba. Ọ ghi baba na nian, wẹ gha khian. Oko a tọ kpẹre. Ya, uwẹ ghi oghere na. Iziegbe ọ gha rre. Ah, iye ọ gha rre, ọ gha rre. Ẹ? Ẹghẹ ne ọ kha wẹ iran ya rre, ẹghẹ khian nẹ, ọ ma he sẹ emwa. Ọni ẹghẹ ye oghere. Lare, wẹ mẹ ghe ovbi ogie wẹ. Uwẹ miẹn emwi na koko wẹ ra? Ọ ma ye, u gha kha vberriọ, a i gha khọe. Ọ ma vberriọ. Avbe ogie na tọ kpẹre. Ee, kọ. Hey! U dẹghe wẹ nian, Ivie. U dẹghe emwi ne u sigie gbe, u dẹghe wẹ. I tama wẹ, I tama wẹ sẹ vberriọ, I na wẹ ne u ghẹ sikẹ guẹ, ovbi ne ma rẹn, ọ ma rẹn. Oko wẹ ne u miẹn vbe ẹguae. Oko wẹ ne u do miẹn vbe ẹguae. Wẹ vbe tama imẹ zẹ vbe iyuẹ. Wẹ, ghẹ ẹmwẹ ne oko tama wẹ. U tama mwẹ a, Ọkhana. U tama mwẹ. Oko wẹ ye wẹ mwẹ, wẹ ye wẹ rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ. Hey! Hey! Iye! Iye! Oko wẹ ne rhie wẹ zẹ vbe amwẹ. Hey, hey! Ivie, oko ghi tẹ mwẹ ne ima wẹ, wẹ vbe te imẹ tama mwẹ. Wẹ ghẹ ẹmwẹ ne oko tama wẹ. Ọ ma gu mwẹ tama wẹ. Ọ wa ma vberriọ zẹ, vbene ọ ghi ye na, ẹgiẹgiẹ wa la owa ma. Ẹgiẹgiẹ la owa. Ne u ya viẹ eni wẹ, rhunmwuda wẹ, ọkpọrọ ka ọ te kpe ovbi na khuẹ. Ma kpa nẹ. Giẹgiẹgiẹgiẹ, ya viọ ni. Ije, ije. Larre o, vbe ọ mobọ sunu vbe ẹguae na? Ọvbokhan ni wẹ rẹn mwẹ? Ẹ, ye, ọghe ọvbokhan mwẹ ni. Egie ukọ mwẹ nẹ ne ọ ya ghe mwẹ ne I ye. Ẹ i re egbe ban, a rọre. Ne uwẹ na gie ukọ, ukọ rẹn evbibiẹ ra? Ẹ, wẹ, uko a tọ kpe. Ye vbe ọ ye? I ma miẹn ọmwa rhọkpa vbe owa. Vbe iran ghi rrie? U ma miẹn iye, u ma vbe miẹn tobọ irẹn. Ọmwa rhọkpa i rre owa. Wa gualọ ra rrie. Ya. Wa vbe gualọ yi. Te ọ khẹke ne a gualọ ọmọ ni. Wa gha ho ne ogie mwa dia agbọn ya, oko mwẹ, te ọ khẹke ne a ya gualọ ọmọ ni, ne a rhie a die ẹguae na. Wa ghi gualọ yo. Ukọ ọghe ogieva, ọ da rre ban, ọ kha wẹ irẹn sẹ owa iran, ọmọ vbe iye iran ghi rre owa. Oko mwẹ, te ọ khẹke ne u gualọ ọmọ na, ne u rhie a die ẹguae na. U gha ho ne ogie mwa ghẹ bu enikaro vbe ẹghẹ ne ẹ khian kpẹgbe. Iye, iye, mudia, iye, mudia, iye, mudia, mudia. Mudia, iye. Mudia. Ọ vbe wẹ mu lẹ ne mẹ. Ọ vbe wẹ ma ta ne mẹ. I ma gu lẹ gua. Ya tama wẹ. Ya tama wẹ. Enikaro wẹ rrọọ. Enikaro wẹ rrọọ, ne ugun kha ọsẹ vbe egbe ma. Esiaso esi kikọ ma gba. Ọ gha tie ne etọ ghi gba. Ẹn ne uwa khuẹn na, ọ ghi ghọghọ khian nọ vbe okiekie. Ọ gha miẹn idobo vbe gba yọ yeye. Vbene I ta ẹre ọ khian ye o. Ọ gha miẹn idobo vbe gba yọ. Miẹn idobo vbe gba yọ. Gba yọ. Emọ, okhian ne uwa khian yo na, ne uwa khian khian na, wa ke yo, wa ke rre, wa ghẹ rhie evbare kan unu. Uhiẹn ya fi egbe ọmọ erhan ne ọ ne uwu iran, wa ghẹ rhie ẹre kan unu. Uwẹ, uwa vbe na ya gbe ima vbo? Wa tọ kpẹre. Emọ, wa gha miẹn ọmọ na, ọvbokhan okhuo na, wa rhie ẹre bu mwẹ gha die emwa. Enikaro, ọ gu uwa rrọọ. Ama ne ọ rre uwa egbe na, ivin ne ọ re uwa egbe na, ọ gha sẹ uwa yo, sẹ uwa rre. Wa gha khian, enikaro gu uwa rrọọ. Ẹwẹ nọ. Ọhọhọ emwi dobọ vbe gba yọ yeye. Wa gha khian iyare iyare. Iyare iyare. Esiaso etikọ ma gba. Iyare wa yore. Erriọ enikaro tae. Iye. Iye. Wẹ na ya kẹghe a dee. Ọ ma na tama mwẹ. Ivie nọ, Ivie. Ivie, mudia, mudia, mudia. Ọ sẹ ghe Ivie. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke ni ru, ẹ i ru na. Emwi ne ọ khẹke ni ru, ẹ i ru na. Iye. Wẹ na ya kẹghe a dee. Ọ ma na tama mwẹ. Ivie nọ, Ivie. La wo Ivie. Ivie! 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 Ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ Ivie. Goi. Ọsẹ, ọsẹ. Gu mẹ tama wẹ. Emwi ne ọ khẹke ni ru, ẹ i ru na. Ọsẹ Ivie. Gie a wẹ na kpa. Gie a wẹ na kpa. Lao, gie Ivie lao. Gie a kpa, gie a kpa. Ẹ tete mu gie a kpa. Gbẹgbe, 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 gbẹgbe. Ogieva, uwẹ ne uwẹ rrie? Iye dọe, wa vbe suẹn. Ne okhuo ne uwẹ khian ya kpalọ. Wẹ gbọnrin, wẹ gbe ẹre rinmwian iran khian. Ẹmwẹ ye ne uwẹ ta na, a gha do miẹn vbene uwẹ gie iran re, ẹ i re iran ye, wa khian ye. Uwẹ ma vbe hẹn tae wẹẹ, vbene a ma na gualọ okhuo na miẹn, wẹ gha mwẹ, te ọ khian wu. I te hẹn. Sokpan ma gha na do miẹn wẹẹ, emwi sunu da wẹ ra era lahọ. Emwi nọ, iran sẹtin sunu. Wa ghe okhian na nian, ẹ i mẹ ọkpa khian. Ma vbe ovbi ọkpa. Ẹ gia fi ma fian. Uyi eto khian. Uku atọ. Sokpan nọ, mẹ ma rẹn vbene okhian na khian ye. Egu. Uku atọ. That's it. Iyare, iyare. Wa kọ. Wa khian wa sẹ owa. Irẹn na tie vbe nodẹ o. Aye, oko mwa tọ kpẹre. Ọmọ ne a khama wẹ. Wẹ na khin. Oko mwa tọ kpẹre, ẹgui. Ukpọkpa nọ, iye mwẹ gie ogun mwẹ wẹ erha mwẹ khuọnmwi. Ọ vbe ka obọ khuọnmwi. Ne obọ eva gu nuẹn. I te ye obọ, I te gu ẹre nuẹn. Vbene ọ gha khuọnmwi, uwẹ ghi mẹ gha ghe. Rhunmwuda wẹ owẹn ghi kha wọ wẹ okhian na na khian yo na, wẹ a khian rri evbare vbọ, ẹ na gualọ eke ne a na lẹ, u ma rẹn. Wẹ ma rẹn ghe ota. Oko mwa tọ kpẹre. Sokpan ọkpa nọ, okhian na na yo na, ọ na ghi gbe gberra uki eva vbo. Ohẹn khama iran sẹ vberriọ wẹẹ ne a rri evbare, a wan amẹ, a ru emwi rhọkpa. Oko mwa tọ kpẹre. Uyi, ẹ gia fian emọ ni fian. Okhian ne ima khian, ẹ khian sẹ uki eva. Evba sẹ evba, ọmwa khian vbe gbe ima. Rhunmwuda enikaro gu ima rrọọ. Gie a rrie eke na. Uzọla ọkpa ye na miẹn ya. A ma rẹn iran. Ehi gbe okhuo, ehi a yọn, ke orọnmwẹ, ma họn iran gha re. Ena miẹn mwẹ ne ọ rẹn khare wẹ iran gha ye, iran gha re. Ma họn, igie ọdún ni rrọọ nẹ, ovbi mẹ wa sotọ iran wẹ ẹ i ra mwẹ a ma rre. Iran gha rre, ne a miẹn ghe egbe emwa, ogie emwa, emwi iran ma na rre, ọ gha ba gbe vbe ọghe ovbi ima. Ọmwa wo, ọghe ighọzẹ ye. Ohẹn, ire, vbe ẹghẹ ne a i gie ọghe emwi ku, Osanobua gbalakan, ẹ ọghe ye na, ne ovbi ogie mwa vbe ukọ ọghẹe ghi ya la ẹgbo. Fi vbene a guan na, iran ma ye rre ne iran ya gualọ uvbi. A ma gha so, a ma gha rhie vbe egbe iran. Ne u lahọ, vbene I ka ru vbe ẹre na. Enikaro ma he gu mwẹ guan. Iran ma he ta ẹmwẹ rhọkpa ma mwẹ. Wẹ vbe kha na? Ija, vbe a gha gu miẹn vberriọ? Hẹn? Ogie mwẹ vbe na guan na nian, owa ẹre ghi guọtọ, ẹ ghi guọtọ. Ẹ zẹdẹ ru emwi rhọkpa. Ẹ zẹdẹ zẹdẹ ka gie egbe ẹre ye ya ma wẹ dọ khian mẹ emwi ne ọ khian zẹdẹ ya ru. Ba ẹmwẹ ọmọ ne ọ ma rre, ma unu la unu hia vbe egbe ke egbe. Ne a ya miẹn wẹẹ, a miẹn emwi ru yọ, ne iran na ya ke odọ rre, iran gha rre ban nian, ẹ ta vbe do sẹ ẹkpẹ vbe egbe ogie mwa. Ẹre a khian ya ọre ẹdẹ ọkpa, a da vba ọkpa nẹ. Otọ ọnii uhe nọ nẹ. Ọbasuyi, gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. Ehọnrẹn. Enikaro ma he gu mwẹ guan. I khian sẹtin do tọ ọghe ma wẹ ẹmwẹ ne enikaro ma ta, ne I khian tae. Gha rrie ogbe. Gha rrie ogbe. Ama. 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 I gha yo. Enikaro, de evba vbe mu ye na ye na? Wa ma he to ghẹ dẹ. Wa rhie egbe ma. Wa rhie egbe ma. Eu! Ne I ghi tọ miẹn o. Eh! Eu! Eh! Eu! Vbene a khin na, vbọ vbe khin? Enogie mwẹ ghi dẹghe. Ọ rua o. Ọ na ghi miẹn o. Au! Iran gha gba o, ghe ọse rrie o. Ẹmwẹ ne unu gha wi ọmwa, ẹkpo wi ọmwa o. Erriọ mwa ghi ru mwa o. Ọma o, enegbe mwẹ ni ghi o. Ogie mwa o, Enogie ọkpọ ọtẹn mwẹ, rẹn ugbo vbe iye mwẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ọtẹn mwẹ gha hanmwa, ọ na wẹ sokpan ukpan nẹ ko. Levba sẹ evba, ọ na ru ebe ne a ya kpan nẹ ko ne ọtẹn mwẹ, ne ọ wọn, ne ọ mu wọn, ọmọ miẹn eke na di. Sokpan ukpan ne ọtẹn mwẹ ma wọn. Ọ ghi ghe wẹẹ, ẹko sokpan yin nẹ, ọ na gie irhuan ẹgbẹe ne ya gbe ọtẹn mwẹ ye otọ ẹgbo. Deghẹ enikaro, ne ọ mudia nẹ ke irẹn ke ọmọ. Evba ọtẹn mwẹ na ye obọ zẹ igolo gha die owa. Ọ ghi wa sẹ owa, ẹ i re ne u biẹ ẹmwẹ na sẹ ọnrẹn ruẹ. Ẹ ọ ya biẹ ọmọ na. Ọnii nọ, Ivie ọ mẹ guae nọ. Kakabọ, ọdafẹn ne ọ yan ẹmwẹ yan okpẹtu vbe uhunmwu, ọ duọ na. I gha ba ẹre, enikaro vbe nẹ. Ẹo, uwẹ yọ na kha yan wẹẹ Ivie ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn mwẹ wa nọ. Ọtẹn mwẹ vbe kha mwẹ yọ sẹ vberriọ wẹẹ, ẹdẹ ne ovbi irẹn ne Ivie gha fi owẹ la ẹguae na, ọ wẹ ẹdẹrriọ, ẹ i re ne ogie khian miẹn agbọn na sẹ, ẹdẹrriọ, ẹ i re ne enikaro khian rhie orhiọn. Vbọ sunu vbe otọ ẹre? Erha mwẹ. Ya ghe ghe. Ogiemwa. Ogiemwa. Ma miẹn gha sobọ ye egbe. Evba rhulẹ rre o, vbe ẹkhokho. Ma miẹn ghe ọ ye egbe ma vbe idagbo. A gha ye rre o. Ighogho ọvọ e. Evba rre vbe agbọn na, ọkhọ ma vbe odaro. Ẹdẹ na tie ẹbọ, ẹbọ gbọmwa. Irẹn na tie vbe ne odẹ o. Ma miẹn ghe ọ ye egbe ma nẹ. Ọkpa. khama wẹ egbe vberriọ ye sunu wẹ. Vbene wẹ na khama ima sẹ vbe ọkpẹ, ọvbokhan ovbi ni gha rrie ẹguae. Ogie mwa ghi dia agbọn ya, ba ya miẹn wẹ ogie mwa fi ima re. Vbe otọ ni ẹre? A nẹ enikaro ta, vbene enikaro tae, erriọ ọ dee. Rhunmwuda, isan sẹsẹ ẹdẹ okan. Ẹdẹ okan. U ma miẹn igho gha vọ re. O gha gu ọmwa egbe gbe o, ẹ ghi ma. Ẹko gha Emwi sa. Irẹn wẹ ẹmwẹ ma dọ ọmwa, ọ gha sunu egbe nian. Ovbi ukpẹko enikaro na toto ta. Ovbi ukpẹko enikaro na toto ta. Sokpan wẹ oko, iwinna nọkhua rre odaro khẹ ruẹ. Vbene uwa ya gba ọghe ẹvbo na hia hẹ, ma họn ye ogie. U ma miẹn igho gha vọ re. Ivie. Wa rrie. Ẹghi ma. Ẹo. Odọ ni ghi owa ruẹ. Kevbe akpa, owa ruẹ ẹ i na. Emwa na wa. Ya wa. Wẹ ne a die, ne a rre. Owa ruẹ na. Wẹ sẹ. Ma miẹn gha sobọ ye egbe. Evba rhulẹ rre o, vbe ẹkhokho. Ma miẹn ghe ọ ye egbe ma vbe idagbo.